Imacha kichem thei mo mo. Anal mo mo nge sir pa. Kipa umin, tuni chana phat pha ipi amasapen Pathen thangvah in um hen lang, tengle tuni phat na hi, ei Kuki sunga dinga rising content creator ti taute. Na tu athah dinga hi, hung viral mama jing tengle mi jousen kivet nom, koimacha vet nom lou kium lou ahin na. Tunia hi sopipa Honex Ngammin Kuki ama hi tunia houlimpina in nei diu hintin, amasapen in, kihoulimna hung kipat masang in, ama self introduction aban ban in chal tin na sir pa. Khaile, introduction kapat masangin, tunia hitobang phat pha ipi amasapen in Pathen chu thangvahna kapen. Aban le hitobang platform kiti le lentah ahi jongle ipi ham, keima chanchin seilhahna thei dinmun a, dinmun eigonpi loipa, Din Vaiphei Kuki ama chunga jong avel in kipa thu kasei kit in. Chule kei hile kamin hi Ngamminlen, kamin hi Ngamminlen Haokip ahin. Kachennau hi hile Churachandpur, Koitelui area, L Gamnom ahin. Chule themkhat ga chesau ve peh tin, kei hi kakum hi kum 27 kahung hitan. Aban le, hichan chu talou dam na. Hilanga chu hoilai a na um ham ti jong sei tong sir pa. Tengle ji le cha jong nanei tam, chate jong in sei lang na. Tutua hi kei hi Delhi a, insung mi family a hi toh thei thei tonga kitoudal kahi jing uvin, Munirka a um kahi e. Munirka a um na. Ipa min na, sir pa chan chu nang self introduction hin tin, cha hi ijat nati tai? Cha hi ni kanei tai, cha hi ni kanei tai, khat hi amasapen hi numei ahin, a second na hi pasal ahin. Ipa me, ama self introduction hichan chung hin tin, aban chal kit u tin. Tuna hi interview tia lentah tobang jong hipon tin, podcast tobanga ima dondon kisei lha, ima dondon ti vanga chu aman thei lou kasei ti ho chu hilou hin. Jongle ilungthim a um um chu in khet lha jing din tin, nang jong nomtah in, nalunggel, nangaitona, tengle naseidoh nom um a jongle iphat lam lou hel in phat hin kilah jing in lang na sir pa. Ikihou khovah jongle ipi khoh dia. Kihou khovah di jing. Nge, nge. Kihou khovah jongle khoh lou e. Ti chu amasapen a kan tepna nom hin tin. Ipi pi hile, sir pa nangma personal a hi jam doh nom neo khat kan nei nalai na. Ajova. Lekha lang ho hi ichan chan hi nana sim ham tengle, hilai a Lamka khomi mama hi nahi ham kati dan chu, ei jong chu, chua Lamka ikichen vanga hi, nidanga chu thinglhang lang pehpeh a nakicheng ji ti ho tobang na. Na family background itiham, na background, na early life itiham ti, chi chomkhat in sei lang tengle na lekha simna jong hi ichan nana sim ham na. Kei hi, hinge, kaneo a pat a kei hi kapenna mun jong hi Churachandpur district mong a, chulang Saitol lang na, Sangpikhot lang khun, chulanga khu kapen ahin. Tua jong hi acheng tabang kapaneo te hong ka um nalai in, kei hi chulanga khu, hinge lang khu kahung khanletna mun mong mong ahin. Seima banga chu Churachandpur district a hung khanglen jing kahin. Town Lamka lah ti di ta nai te. Aban le, ipi tai, kalungmong kit tai, khat nati pen chu, lekha, kei education lang hi le ka qualification hi, 10 plus 2 ti din, 12 hi kachai in, aban in BA hi sim ding in, Churachandpur College a admission kibol in kasim in, 2018 a hi kakai pan hi na, Churachandpur College a hi. 2018 a kakai pan a, tua 2025 hi tan kum 7 sam hi tan, tua BA kajo na. Khat hi, back subject kanei na, first sem a, hiche chu kabol talou hin. Chu sei khal khal jong ka ngai lou hin hijongle themkhat na. Hethem na diuva chu ka sim nalai ka ti nom jeh a chu ka sei hi. Ka bol kha tho tho dia guys. Kipa ume. Ati le sir pa, nungah ahilou le ji ding himhim a hi na gol lhan lai a chu numei itobang ho hi nana admire ti ding ham, ipi dam, imit la itobang ham khat um ji khu la na. Chutobang mi ka dei ti ho hi nana nei ji tho ham, itobang mi ho, nungah hi itobang mi nana dei ham? Gol lhan lai, gol lhan lai, gol lhan lai kiti le Japan gal hi adong kiti lou ven. Tua hi jinei ipi ham. Rule noiya um kipa chun rule noiya um masang chu ga kisei le. Kei hi numei hi ka numei ka ni vet dan hi ti hi ka ni vet na hi. Amial chu mi jouse chun amial hoi dei soh kei na in na. Ahivang a hi thil dang chu quality a, adu dang ka khang pon. Kei hi numei hi athip ka ni dei hi. Athip na. Aban le numei hi tha. Kei mi khala kei hi in. Tuni chan a hi ka loi hon jong hiante numei hi, numei kam tam hi ka um dei thei lou hi ipi ka ti ham. Numei ka hel, ka kingaipi jouse jong aham lou. Ipi ham. Vial li vial nga be song khat nai khat lou le hung ham lou ho ngen ahi. Chutobang ho hi, iti ha, numei hi kei ka na dei dan a ham be lou ding aban le, amial khu lungset mial pu jat ti tabang khat um jin na. Ngui thit thet ho ho, ngui thit thet ho ka nei dei pen jing. Okay. Kipa umin na. Sir pa tukum hi nahung potdoh got thim uvam iti ham? Tukum hi, hinge tua hi kum kichai ding ahi tan ahivang a tu kah jing a jong hi ka ki decide thei nai lou hi. Hung pot ding hi ka lungam thim e, December ho, ai long khat le December ka hung pot lou jong le kei lunggel a hi. Ho vei kum thah le vang jong hung pot thei thei ding ti hi ka lunggel ahi e. Na potdoh ti la chu japin koima chan jong hai ipi ti ham ama khu ama ahi ti chu ana het lou mai thei a, ahivang a chu celebrity tobang a nahung kinungle ding in chi hi ipi ti ham thanopna jong tamtah na nei be di ka tahsan tho in na ken ta. Mi chun lim kilahpi di loi, phone number thum di loi. Ahilou le bu nia hin kou ding loi ti chu hung um mai thei hi tan na sir pa. Thanop um chu mama lou diam na, itin, itobang na gel a, kikah cha. Nge, ipi ham, gamleng a sa hin kap ho tabang kihi tan na. Kile le chun themkhat, khut gu kiva kile sanga chu thil chu pu lu na nei ti chu themkhat, ichi lang sanga hung lang jo hi themkhat, min. I kipapi da mai lam khat le, thanopna khat vang chu kinei mama e. Henge, sir pa, chi chungchang a chu neo khat hi chu nangma personal a neo khat het nom ti ham khat chu kan doh thei chu in tin na. Ipi ham da, tukum ho nahung potdoh le, boss nu toh hin nani hon a hi khatvei beh hi tou khom kit lou le, ti chu ka lunggel hin ajeh chu tua hi, online ahi jeh a hi, ipi ti ham couple interview ti ho ga bol ding chu hahsa jep in na. Tia chu ipi ham tia nahung potdoh thei le, kihe to jing tin phone number ho jong kinei to hi tan na. Chi chu kan tepna nom jong hi pai pai in tin. Teng le sir pa, chal pai hi tin na. Tua, video hin bol ding lunggel hi itobang a hi nan nei thei ham, teng le itobang a nahung kipat doh ham na, ti hi, nangma dei dan dan in sei o. Video bol ding lunggel le ka hung kipat dan hi. Ka video bol ding lunggel ka nei nei hi, asot tan ahivang a hi, content ho ga run loi loi a ga chipi ding ho hi an kigel poi. Themkhat, abul a pat in hung kipan jing le kei hi tohna lunglut mi kahi in. Mi khalah mi kep ho kahi in. I he, koiham khat thusei hile, i he kha ho chun i het ding hi in, i he kha lou ho chun i het ding lou ding. Tua hi ve, mi ni ve jong le chun, hinante ti vang chu ginchatna vang chu i nei ding ka tahsan. Ka school kaina jouse, hanlai pi jong le, kei hi mi khalah kei hi. Tohna hong kana sem ji e, avan le, video khat khat jong viral ni um ji so so in na. Evang koi chun koi ham ti chun i het ji lou hin, example a ga sei ding a chu. Apa neo jong inchunga kilha a, angong kita bo, da kala ka pu le kilha ki, kilang khat kisu bo ki, ti tia ho khu 2019 lang ni tai, ahivang a hi. Loi le gol hon bol in, account khat keu, account kihon in lang paten chi pi, ei na ti ji ven. Tu lang a khu comment ho an sei ji ven, na kipan gei behseh tai in ti na ji na lai ven na. Chuchu hin, kani kipat lou dan chu le, tu chunga ipi ti kahung kipat doh ham ti pa hi sei ding ahi le hin, a source khat hi um in. Chong hi video lui mama khat hi tan ka loi ho toh ka va le le na va hi, gari sunga hi, Sarbung la ko hi in, hiche la gari a thei teni, u teni ham, nu teni ham, ma teni amu jong le, no mo sa pon, no mo sa jong ka tahsan pon. Gari a hi ka ga Take over ka ga kho khal got nauva hi, kana masa ve o, katia ama khu, he kha dan dan a khu, lungdong tah a ka ga tha khu. Chuchu kan post le khun Facebook a khu. Nikhat kah hi million val ta chu, 1 million views hung val tan tin. Hicha pat a chu thanopna khat, achom beh a hi thanopna khat kan nei in tin, thil hi kibol le, chi jong chi thei mai thei inte, ti tahsan nei puma kahin bol. Le hicha kona chu, mi ngailutna jong kachan a, Pathen jong phatthei boh, ngailu ding jong ahin sem le, hichan a hi. Mi chan chan kiphah lou vang a chu themkhat khat na hung kikhang doh bep hi masang a sang a chu na hung kikhang jep dan hi. Hiche nabol uva hiche na upload nau khu nang channel hi nailou tina hi chu na, nang page ti ding ham, nang officially ta, nang a na upload nailou tina hi chu na. Huchi pen chu. I kha, henu te ti, iti ham kha, keiho na masa ving in nati na pen. Kei a hilou ving tin. Ahivang a chu kan kilah kit na, mi na post nau kan kilah kit na, kahin kipost na. Kahin kipost son kit. Ageina lam jong kan het lou hita. Avai nunga chi teni khu namu kit na. Nge, kamu ja kan kipost le na. Kati chu real life a, naga kimupi kit nam. Abei be. Koi ahi jong kihe kit na. Ka ginchat dan a chu ho vel lah ho chu nan teni vang a chu koi hi vang kihe. Ama teni vang kimu le akihet hon mai thei na. Hichepa hi, hichepa chu hi ti chan het mai thei chu ana mu le. Ka sei kei lou le 2020 ha, 21 ha khat hi la kilom le chu. Okay. Inge sir pa chi million views ahung lhin a hi na lungthim ichan a ipi ti ham na thanopna khat chu na molso jou na dinga chu na lungthim hi ichan a na. Ichan a na toh am, hiche million views chun ti ding ham na, ahilou le a viral jeh a chu, ichan a na lungthim a chu, ichan hi ka che be thei e ti chu, na gel jong chu nan sei tan na, hiche ichan a an, ipi ti ham, an chepi jou am na masang a. In tilkhouna hi alhangpi a video chu views ahung tam tai. Kei jong chu ka lungdong behseh in tin, tohna dang dang ho thil chu mi tan chu screenshot ka bol in tin, ka WhatsApp status a ka koi ta to va view chu kal val val sing ko. Hoti ja chu loi hon jong as video phaten bol ni kiti ti a pen a view jong hi banga hoi thei se ha ti ho an sei. Aba la comment song ka ga bat na hi le. Ei mi sung ti ta lou in jong jat dang ho jong engage ahung thei kha ta. Ipi ti sei ta ha. Ipi sei na ham, please translate in English na. Tai dim se chu. Paul ho, chulai sopi Naga ho, koi koi, chu chu ho chu hung um phat na chu. I thanopna hung kibe be jing ta chu engagement chu masang a chu an kinei kha lou chu. Video i lim i post jong le thum dan chu koiman jong hole jong ti lou comment i loi gol close friend momo ho chun. Comment an bol a, na hoi mo na khe lam ti example a, che de po an thum am khat an ta lut le. Chu chu jing chu cha chu comment ho tam ta hung phat na chu i thanopna chu na. Difference momo nga an hi ta cha, che phat na chu hung ti ta. Okay. Ahile, chapa na chu nang account chu itobang a nan create ham ting le, iti kum a nan create pan ham na, tua nang channel tah tah pa, ti di tan tin na. YouTube hi ong. Tua i khat Facebook a nahung kipat chu na, masapen a chu. Hiche Facebook nan create chu iti kum a nan create ni tam. Facebook hi asot tan account kanei na momo ta asot tan na. 2019 lang hi chu. Ahivang a chu ni kidon lou kiti le, kidon lou kiti le. Ita chu account a kimo nei nei hi friends, friends a um jing kidon lou hi. Account kanei na chu asot te. Ok, kipa min. Ati le tu tha a hung viral mama jing, i pa chan ting le ahung kinel hon a, nang pa sanga kei pa ati na ho pen. Hiche hi, itobang ba nan sem doh a ting le, hiche hi min japin hichan a adei thei na pau hi ipi jeh pen hi dan a tahsan am na nan sem doh dan ti diham asunga um sese chun sei jing o sir pa. Japi la dei lhan na jeh hi ipi jeh na mi tia la kei kia dan in. Ahi chan e vang chu la kahe pon. Kei ginchat dan a Japi in ipi bol a hiche video hi preference kiti le, adeisah tum dihsah na mi tia le, kei ginchat dan a hi. Chapang chu le hi ngal, ahivang a chapang dinga chu intelligence sang asah u na. Aban le lungthim kichem asah uvin tin, aban le acting toh hung hi le. Chapang hi ta thodoh thei ding tabang a ko, real life a dinga ko, aga hi sa mo la vet nom ahin, aban le len ho lon jong ko, amot dan pa ko lenal asah kit na, khat achi a khat angol pa ko, ipi ham, combi ko kituh asah u dan hi, kei ginchat dan hi chu chu. Hinge sir pa, Tua nachate min na, nachate ahitan tua ipi tiam na role a chu nachate ni ahitan na le Haolun le khat pa chu ipi ta. Jangminlal. Jangminlal chu. Hiche teni chu nacha tobang ahitauvin na, hiche amin u hi itobang ba nan bolpeh ham na ti jong hi het nom aumin. Amin u khu ipi tiam iga vet na le. Alim hon khu toh chun, amel hon toh chun. Amin hon chu ipi vet na le chun ana la nal ding chu. Hiche itobang nan semdoh ham na ti jong hi het nom aumin. Jangminlal toh le Haolun min ahung kondoh na hi kamo semsem jong ahipoi, aban le ipi ham min ka, random a min kalah khom jong ahipoi. Ama teni min hi le koi dang a hilouvin. Kei dinga ama teni ka close friends na, ka close friends ahi hon ama teni school kana kai khom u, ka kai lou jong le ka kigop u ahin. Ama teni min a kona kan, ajeh chu min dang la leng khat jong ama mei thei, a role a ka kichipsah khat jong chu, tekah na banga chu, i loi chu loi momo hin, i kihetthempi phat na toh min kila ngam ahin. Le Haolun bang kho bang le, mothat na kichipsah chu, midang khat min kila le, i noise ta lah thei hin na. Ahivanga chu, loi chu i hetthem na, hetthem jeh a chu ama teni jong kana bol in, ka ginchat bang bang in ama teni jong i hetthem e. Ale, a story ti ho hi nangin na kisem tho ji ham, iti ham chi kikah hi. A story kiti le, a script hi keima kasem ji hi na. Nangma na sut ji na. Jeh hi phat ichan chan na lah ji ham ahilou le bol ding, example a chu itobang tobang hi reels a ga tho ding nati phat na chun lekha toh pen khat na lah a tobang tobang hi ding tia hi na jih a hichu chu na phatsah jing ham ahilou le na gel ji ham, itobang ba na gel ji ham, hitobang hin dialogue kijepsah le phante ti ho hi ichan chan a na gel ham na. Khat bei bei hi ti hi ka um ji chu. Kei hi mi thase kahi na, mi thase kahi ti le. Natoh ham jong ka ha toh thei be bu lou kho kho kahi in ka thase jeh hi. Ahi ti jeh hi video ho chu aha hilou chu kei chun tekah na banga chu. Next episode jong chu tu ho vel a ka kipat ding. Sunday ni ho a tho ding ahile. Ka jih jih jing le ta chu nal nal na ding a. Ka bon lou, ka don lou, ka bol ji lou hi ta hi. Ipi jong gel chom di lou. Ahivanga, tuni video tho ngai mong mong tai kan ti phat le khun. Abang atam jo kha pet pet na ka jih tam a tam. Min gel le ipi ham. Nalsa ho chun kisei phai sa mai thei, nalsa lou ho chun iti chu koi mai thei. Ahivanga kha ka kigel a ka jih nei tam lou hi. Tekah na banga tuni lha ka jih, ajing a ka tho khat le ni um nan. Ahivanga khun haosapu kan he jin tin. Episode khat ka hin tho hon jong khu. Chong kha pet pet ni, episode min ho, atam lou vangin ka hei gam tan. Chu khu le Haolun nu, le Haolun nu ta tho ding chu tuni lha hi ka tho ka jih. Ajing a tho ding chu ta, ka jih chu. Athum dan chu. Ale, le Haolun nu chu adammo phat na chu video upload lou na sot phat na chu, apet pet na ka jih a, haosapu chu ka hin tho, chapang teni chu ti ho na, um so so ve. Thip thip lou chu thil chom hin ka ki preparation kiti le. Phone notes ka lah doh a hi ka jih in tin thi tin donbut le nalin tin hiti ka ti hin ta hi. Amo hi ka kikah le le sa a, thusei ho chu ka kikap le le sa ji ti. Oh. Ngaisan nom mo mai sir pa, big fans ka hi jeng o kei jong. Na, a story, big fans, big fans. Ahilou le, a script ti diam khu, ipi diam nal thei mo mong ahin ting le, dialogue ho jong anal thei. Dialogue na pe pa le, Jangminlal ham, ahilou le, Haolun ham na pe pa khu nal mo mong ahin na. Kikah a, ga suhtoh ding khu, ipi diam talented lou khat chun kimo abol doh lou ding ahin na. Talented mama nahi ti chu ken jong ka ga het dan a kan sei hin tin na, pachat nom mo mong e. Ti chu kan sei hin tin. Tin le sir pa, mi tamtah hin hiche tulai a confuse pen jong ahin tin ka tahsan in. Lethaolun tin le Jangminlal hin nang nahin na. Na thum uva hi mi khat nahiu ham, ahilou le achom chom nahiu ham, mi khat khat chun a confuse mai thei u. Hiche kikah a hi neo khat khat nan clarify thei le na. Na seinom chan chu in sei le chun ti dan ahi. Hiche mostly asked questions ahi na, hiche questions hi ipi ti sei dam ana hadoh uvin. Abang loi khun. Jangminlal khu koi ham. Na cha tah tah ham. Ahi lam khat le. Jangminlal toh Lethaolun khu nang mama nahi ham, ahile mi chom ham, ati. Jangminlal toh nang khu pa cha nahi ham, Lethaolun khu mi chom cha ham, ti hin dong jong tam in na. Kan i donbut ji chu, i ka comment ho dot dot khun ga kisei hon lang hile. Ipi a ngaisau nang jong mong thei dang, ji chu mi chom chom hi so khu nop dihsah chu. Hipa khu mi chom chom dan a gel pa khu. Ama hi ti phat le khun hung do jin ahin la tuni hin, hin sei chin jing in kati. Lienhaolun ahin, Jamlal ahin, kei kahin, abon a khu kei kahin, thakhat kahiuve. Abang loi khun kei vet nom lou, athum dan chu, kei vet nom lou vang Jamlal teni vet nom jong ga um thei chu, athum dan chu na. Ama teni bou, kei soldoh uva le Jamlal jong in jui ding tai ti jong kan seipeh ni ve. Jamlal jong kei, Lienhaolun jong kei, kei jong kei na sir pa. Kei jong kei a. Chu nal mama jeng. Ale haosapu khu koi ham teng le, ama khu itobang ma na man ji ham na. Na ki close pi ham, na friends ham, ahilou le relative ham ti jong hin clarify tang o na. Relative lang hi ipi ti sei ding ham, phung lang thing ti dinga chu themkhat chu relatives kahi nauvin hijongle. Keiho tahsa relation mong mong hi kana ha nei be pouvin, keiho hung kihet nei ga sei dinga chu. Hinge a u te ho toh kana kiha hin, kei na ama sanga khan. Ahivanga chu ama thon kakini kiha hi be, ama ho kanao te ho toh ana kiha ho kit ahin. Hichu a kona chu ipi ham tohna tabang ho a khu video kikap be be jiuvin tin ama themkhat chu midang hi jong chun ga sei sao jep le. Hichu a kona chu kei jong chu kan bol a kona chu hungin thil ibol the kati. Keini Lencham hi kiloi cha kihi lhonin na. Ama hi akhomin chu kasei hitam na, B Kholmun ahi, ama hi tua hi Munirka kum khom ahi. Okay. Ale, anumei a naman ji khu nang loinu ham, ahilou koi ham chu khu? Chi question jong hi atam atam hi sir pa. Najinu chu chi ham, najinu tahtah ham iti jiuvin. Kajinu tahtah hipon, kei dinga ama khu ka relative ho hi, ka relative ho. Khosung khat kakibang, khosung ka khu kibang. Naote mama ahin, ama Delhi a umin, ama school kai lai ahin, lekha sim lai ahin. Chule themkhat ga sei sao jep lem. Question dang khat chu le, Lienhaolun nu ti hung jao dem, Lienhaolun nu, Lienhaolun nu la ti dim jing golhang ho a kona hi na. Golhang ho a thangai mama dan ahi. Nikum Christmas lep lou kibah sa jing. Ipi ham, ama hi school kai lai hi jeh chu time phat hi, ei phat on pe, ama phat on pe, nang kitoh louna kom atam e. Ahi ti jeh ahi, ipi ham, kei toh sapu chapang pen atang be lou kei jeh chu kathei thei phat le kathoh ten. Keini chu kom hon le chapang teni chu um sa ahitai. Lienhaolun nu chu hung boi jep ji jeh chu. Hinge, mi coaching la lai hi jeh chu themkhat hung kisuffer jep in tin, lhakit lhakit le jong le, apan thei phat le script in kia la. Script a ijih lut le, Lienhaolun nu mu di hi jing ana, ti chu ama on le on lou hi jing. Sir pa, ipi ti ham non-existence ahi hon vangin na. Ipi ti ham ngai a um hon in ti ham, ipi ti ham ilungmit a iga gel a le chun atahtah chu midang hi hen lang. Tin le ngaisan a um a um hon chu, ahivanga chu. Ilunggel mai mai chu anei kit ta, ahivanga chu a role kichep pau ho mi chom lheh lheh ahi jeng chu. Tin le sir pa, sei tabang a chu Jamlal jong ahin, Lienhaolun jong chu ahin, alim hon jong ho kibang kit lou chu na, ajat jat, tia khat khu amai lah khu pong jep a khat pa khu thet kit na. Hiche hi itobang bang apps ho a naman ji a, chea khu nakisuh chapang ji ham ti jong hi sei thei hile hin sei in lang, sei mo hile vang chun chu khoh deh lou na. Akhoh hi sei thei hi ana, hichu hi. Kei hin alhangpi a face pa hi Snapchat a kalah hin na. Abana editing adang jouse hi ken CapCut editing apps a hi ma jouse kabol ahi e. Oh, oh. Ati le sir pa, chi shooting location hi hoilai lai naman ji ham, nangho insung bouseh naman ji ham, iti ham chi ka. Hinge chi location hi aha aha hi. Kasei ma banga chu themkhat ga sei sao jep kit in katin ga hilchen jep kit lem. In lang ho hun kium le lampi ho kikap thei ding aban le lampi ho atekah in abang Lienhaolun le Jamlal in example a chu. A cha khat an gu tai a hung lhaina scene ho jong um thei kikap thei chu nala nal di chu. Chilanga hi in ikah ho kal le bu ati ipi pi AC gin ho dim jing, lampi a mi dim jing, kap di mo mo um lou, room sung tei lou chu pai um lou ahi tan na. Kei room ngan kaga man kin uvin aban le. Tua hi sir pa keiho a hi a kisei dinga chu dialogue ti lou, vet di dang um lou hi, athusei ho le, amai so tei lou, chu vet di um lou hi, amun ti ho na. Ama vet di mo mo um lou, hiti jeh hi dialogue beh hi nal tei tei le kiti ji hi. Anal thei mama e sir pa, ginchat khel in tiam min jong avet nom di katahsan in. Hiche eiho hi ipi tiam khat, totbol khat chu, eiho in ikoi dan pau khat hi, adih lou khat hi, kahe in na kei hin. Tot abol a, i khat abol a le chun noise chang jing khat tobang ahi in na. Nge, nge. Mi, Mizoram ho chu mi comedy star ho a jong mi chan chan ita sum lona a jong anei thei uvin tin le. Akhat kit khat chu ahile mi, ipi ti ham, depression khat jong chu na video avet jal a jong chu phatchomna nei thei ding na. Hiche chungchang a hi itobang lunggel nanei em na, nang chu comedy langa chu ahung lut khat nahi tan hiche kikah hi, i nampi hon, nam miten avet dan pau le, nangma mu dan ho na, hiche itobang banga amu uvam amaho hin, ti hi. Chulai kah hi, seinom kanei tahbeh ahi na. Hinge video kahin sem a pat a kasei ma banga chu ipi ham, eipahcha hi adim jing in, kei jong kakipah mama jing. Hichu hi mi ngailut chan theina jong hi Pathen jal ahi katin. Aban le comment kani ha mu chu, nangho video kavet le katahsa anom chom in kipana kanei, hibang kalunggel kahin thei lai ti hi tam mong mong in. Abang loi in tohna tabang hin hiche hi Modi hung sang kanga le joh nangho video ti dimset nom in. Aban le comedian hi chungchang hi themkhat kasei nom in. Comedian hi ahah in, ahah e kati dan chu, anopna jong um nan, ahahna jong um nan. Tekah na banga chu, lampi a kaga va phei le, mi ni mi thum tou lampi a ni ding ding. Eihoupiu le phalou hin, einuisat diu ahah ahah chu. Itu le hah hin na, einuisat na chu, in houpi nga le nom ahin. Einuisat diu vin tin, kikohtu diu, lip sync a bol diu, nui diu chu ahah in aban le. Aban a kit a chu, mi tohse kiti hi koima in, thu lah in anei be pon na, anop mo na chu. Min, mi ngol tai ma koi hi tohse kiti la. Min, mi ngol tai ma ipi ham. Aneo pen a sei dinga chu. Kei bang hi comedian kahi chu. Hinge ka khosunga khun khanglai chairman ham, Sunday school teacher ham khat in kahetna chu. Chapang ho ahil chu tabang them in them jong lang. Koiman ilhan lou ding chu ajeh chu min kahina pa kiti le, ka title ipi kabol ham ti pa chu, mi tahsan kikai lou dan pa chu na. Aneo pen a sei dingin, chapang ho hilna thei, ana minu mipa hilna thei tamtah khat pulpit chunga, pulpit ti ram pulpit chunga khum kaseidoh thei ding hin kating. Pastor ho thusei jat bangin seidoh thei ding hijong lang koiman thu lah a inei lou ding chu. Pulpit kakaldoh doh khu koima serious talou ding. Chupa chu anal mo na hi. Aneo pen a sei dinga hi, buina katuh e, hospital ahilou le thina, lhaset ni, puldou ni kache jong le, khat chu ni mu le hung nui jan alai mai thei chu, mihem chu sei thei lou na. Chu ho chu anop louna tahtah ahi. Kapan eina sei ji, toh toh hi, toh toh le min ija thei hi, ana ti ji. Ahivanga chu ihina chu kikhel thei dih lou. Joker mong mong chu kihi dih pon tohna, ahilam khat le sarcastic ti dam tham khat. Mi lungthim la thei ding, ahilam khat le tohna chu isei jong le koiman gamo mettuh lou ding, mettuh jong le nuijat na mam ding, ti ho tabang lang kei kanop na hi na. Hiche chu e sir pa tohna comedian hi chu ahahna jong um in, anopna chu mi ni ngaisang le aphai in. Ahivang atamjo a hi eiho te hin ngaisang sang a hi pia toh nopna inei jiu chu min ima hilou tohna toh mo toh, tohna hi toh jiu chu pa ho dih thei ji pon na. Akitoh ji vang a hi lunggel jong kinei hi. Kei jong hi kahi ti katoh ji vang a hi min thu ahin sei le khun kahet chat chat hin ipi lunggel sei a nei ham, ipi lunggel nei ham ti ho tabang kihe ji na. Psychologically chu ipi ham thil khat chu kihe ji in. Ahivang a mi chun ihet ji lou. Tohna sem ti dan a khu mi na koi ji na, anop louna khat jong um ji. Ahi mama e sir pa nasei chu dih chet ne. Hichea chu nam mite koma kahin sei nom chu ahile, totna, comedy lang kiti jong hi mi khat na tia chu ipi tam kikhailih ding jong hita mai thei. Ahivanga hiche jeh a jong chu ipi tam comedy khat avet jeh a jong chu mi depression a pat na chu hung nuidoh a, chua pat na chu kinepna thah jong anei thei hin na. Chua chu nam mite hon jong hiche comedy lang bol popo chu vetnem a ahilouleh nuisat a, nuisatna ho tobang hi iha bol lou diuva kahin ten hin tin. Tin le question na in chal pai pai tin na sir pa. Hiche ikhat japin an hetan, nahung viral tan. Ahile feedback hi tamtah namu ding katahsan, namu jong namu ahin na. Hiche ho lah a hi feedback hoi nasah pen khat le hoimo nasah pen khat nan sei thei le na. Feedback hi hoi kasah hi atam, atam mama in na, feedback hoi thei Pathen lungset in. Ahinla, ipi ta feedback, mi khat in ti comment ahin bol hi kei jong gimnei kasah hi. Ipi ti sei ta le. Leiset a kahung pen a pat na nang kamu hi kakipana pen ahi ti khat chu kei jong ipi ti sei ta goosebump kachi na. Ipi ti ham ama chu depression khat jong hi mai thei hin. Ipi ham leiset kahung pen a pat na ipi ham nang channel kamu hi kakipana pen ahi ti tobang khat in asei in na. Hichu screenshot jong kana kibol hin ka phone kasei mama, ka phone storage khat ji val in. Screenshot bol ding hi tam ji behseh in kana delete ji tan na. Ngai tahtah sei jong aum in ahivangin. Kamelchih jou tapon. Nang kamu hi vangpha kakisa pen ti tabang asei hi na. Kasei chat chu kahet, hiche chu kahet thei kham kham. Hiche hung kidong dinga chu ana kigel lou tia chu phatecha athusei di chu kana melchih talou hi na, ahivanga kalungsunga vang ging ahi e. Okay. Ahoimo nasah pen khat jong neisei tang a. Hoimo kasah pen hi aga negative comment ti hi hoimo kasah loi loi umpoi, aban le hinge, themkhat totval, mihem chu totval a chu totval na ko mi nui hen iti vanga sei til bol ti anom in. Negative comment ti mong mong thei jong ahipoi, feedback ti di hitan na. Chu hi kisem hoina ding jong hin tin. Hita chu iga dem si kha, dem mong mong kaga ha mu poi, ahivang le khat le ni hom in, haosapu toh kabol ji phat le khan khat le ni khan. Jong kana kilou hoi ni anti jin. Ahivang chu hoi kho kasei hi na. Ken ka comment reply kabol kit jin. Min jong asei jap jap ma, jong tona kilou e ti, ahivanga tu tana confirm thei nailou hi phat jong ka an la de dan ti tabang imacha lou then na kaga reply jin. Iti ha, um ji em, ga sei dinga kho, tohna pastor ho umchan ho nia kha iga tho ji ho kha na nopna, atohna kah iga la ji hin, na tohna kah kitoh ji hin. Pathen thu lom lom a kitoh na hipoi. Atohna kah i so chem chem ho kho, iti ha, in sei si jiu ti dan, in feel kho jiuvin na. Aphat lou no chan ha sei jin. Cho pai jing a salpa dang hi ta hi. Tuka thi leu a kai lha pa nge um nai. Mi khat chu content khat chu hung lut ta a le chun. Mipi chun ipi tem khat eia kona expect khat anei chu. Example a chu. I phone hoilou jeh ham, ahilou le i acting hoilou jeh ham, ahilou le script hoilou jeh ham. Hiche itobang ho hi ipi tem feedback langa hi, hiche langa, hiche ang thum langa hi, hiche ang thum la a hi. Hoiche pen hi nadonmun pen ham? Feedback, chilang feedback ngai hi, feedback hi mo na hapi, feedback hi na, feedback kiti le ahapi pouve na, positive feedback, anal vale, kathanom vale, kingah lal kei ati hi atamin salpa hitai tuni chana hi, hiti hi anal mo e ti ding, thusi sei jong ka um pon ajeh chu, ipi ti sei le ha, uicha, thusi hin sei ding penpen chu, uicha tamtah lah a sagu khat dan a khu um ding, mi phawai na bol cha dia vam ta chu, ajeh chu. Ei sei pha kipah khu tam jo ahi jeh a khu khat in negative an sei le khun adonbut di khu kichu ji uvin pha na koiman jong ti sei de ha. Kalal chom kaput deh duh di jong chan so nom pon. Na phat lou na lungthim nei hon jong aso nom pon. Hiche lang hi imacha um hi e sir pa. Feedback hi positive ngan ahi e, tu chana. Sir pa, i kha Facebook ho a, tin le YouTube ho a hi sum namu kha tam itiam chi kikah hi? Facebook a hi sum kamu kha hi in. Atam lou vang a chu kei gel dan a chu kati 10,000 ho kithung le content monetization ho kimun tin. Iti ha kibol bol le nikhat le athum dan sa. Naosen Huggies chohna man bia pang thei dang katin, ahivang a 15,000 hi dan content monetization ho kamu na hi in bolkhel setting langa bolkhel tohkhel jong um ham, ahilam khat i bolthem lou jong um hinan, tin chilang vang kamu hi in. Tua Facebook a hi hile, boina neo neo um in hijongle chun monetization ho chu kibol doh ta in. Lhakit lang le vang khun AdSense pin ho hung a le payment ho vang kimu tan te tin katahsan e. Khatvei cha namu nailou ti ni ta chun na sir pa. Khatvei cha kamu nailou. Hita hi, khatvei ga sei be kit le. YouTube a pat a hi sum, YouTube payment momo kamu lou vangin, ei ngailu ho, mun tina, chini ne o, chini kichoh ho no, ti hi aum so so te in na. Amaho a kona kamu ho hi, so se se jong hi tam te. Ke pe amaho chung so se jong na. Amin chin tha thei hi jong na. Chila. Nge, thilpha bol ho jouse Pathen in vangboh in tin na. Hiche tobang ho hi kitosotna dia jong thilpha tah ahi na. Nile sir pa tua na viral reels khat, tuni chana jong hi ken jong kamang mang jing nalai na. Thil khat, min an seikhel jep le, imacha jong kahethem thei mong mong tai e ti pian kho kidom le le a kisei. Chu kithot le le jing ji hin na. Hiche khu khatvei dialogue khu nin jepsah thei le na. Mipi japi mu din jong na. Nge, sei thei hi na. Ka mel vang chu Jangmalal mel khu, hiche effect khu hung um talou di hin. Ka aw jong hi, kei ori voice momo hi hung pot di hi te in. Hijongle, kilom thei sana, acting jong kan bol ni Jangmalal a tabang ana. Kei vang, imacha kihethem thei momo te hi. Ka tho them tan. Okay, kipa men sir pa. Kasei tabang a chu, content YouTube langa jong na hung chal tho tan na, teng le view ho jong hoi thei mama in, ajeh chu, item subscriber toh vetna chu, a view hoi loi hi tan na, nam sunga dia jong hapan in hung pang in lang ti chu kan sei hin tin. Tua hi YouTube monetization chu na bol doh di tobang khat hi ta hi ana. Monetization chu ka bol doh e te. AdSense pin ting ana. AdSense pin bou hi ta hi ana tua chu. Okay, kipa min. Ati le sir pa, personal langa khatvei ga lut kit hitin, ajo a chun na sei chu langa thinglhang lang jong le Lamka patna chu Delhi lang chu insung boi hahsat jeh a, na jot u jong hi mai thei. Ahile hiche hi itobang a hi na ji na ja toh gampam a hin um thei u ham ti jong hi na. Ajeh hi het thei hi a le na. Henge, ka chenau ajeh pen hi alou thei lou hi la chu, alou thei lou a, che teitei ding dinmun tabang in ahung um tan. Henge mi jouse insung chu, insung genthei choi ho te chu kitam mong mong hi na. Hijongle, naosen neo lai hi, naosen sen deh nalai hi, gal ma um a le, in langa chu toh ding ima bol ding um talou hi. Inu ipa jong sum hon anei hilou jeh chun upai um poi. Ajeh chu eiho te chu, i gothan lai a chu khoh lou hi, inu le pa ho sa, inu le pa na bol chu kina thei. Ji nei a pat na chu kithaset lheh jongle, min i thasetna le ji nei nei tai ti khat thuchang chu hung khoh na le nom thei lou hi na. Toh pha nei tai ti na hi, nangma kigel lha ti na nei phat na chu na toh ding lom hi. Ti phat na chu kei, in langa na toh ding neo neo chang um talou phat na chu gamdang hi kani chu ahi. Hita hi BPO call center toh a na ka toh le le ahi. Ti chu aban le, Delhi a hi tulai na ka toh hin ka u te toh ka um hi, lhangpi a hi kei hi. Ka bon ta kei family ka u nu in i vet kol jing ahi tulai hi. Okay. Ati le sir pa, hiche ipi ti ham gampam a um ho, ei mi numei ho, especially Delhi langa um ho jong hi mi tamtah hin adei dei a um jing, ahilou le akijoh loi jong um ti jong aum uvin na. Hiche kikah hi ipi ti ham, hiche hi atah mong mong hinam, ahilou le gal thuthang mai mai hi tahsan thei poi, iti ham hiche kikah hi nang het dan a, amun a um nahi in na. Kei hi, ite hi, i mit tah chu kiti mo kha lou hi na, a koi koi chu. Ahivang a chu, hinge, ei, lhangpi a hi, ei mi tile, North East mi, North East, eiho, Kolten Chingki ICT ho hi, eiho hi, hen lang Nagaland hi, hen lang Mizoram hi, hen lang Assamese hi, hen lang koi koi jong, eiho hi mial khat hi uvin na. Mial khat hi uvin, chule i mial ong khat khat hi. Lampi a mi khat chu sexy tah a, ei lam khat le, Assam kho jong chu akisem chai nailou tabang hi la, tahsa tamtah tah dai doh a hung jong chu um mai thei. Ahivang a, ei chun gal a pat a i vetna chu, ei mi mial, North East mial, ti eiho mial ha put jeh chu, ei mi kisa kidem kisei siang ken sen um ding hi na, ei mi dan a kihou jong, Mizo jong hi mai thei, Naga jong hi mai thei, Kuki jong hi mai thei, koi dang jong hi mai thei hi. Hijong hi chu hi nan, hijong le, hinge, mi chu um nante, ei mi jong na, ipa um da ding ham. Ahivang a hichepa hi, amaho koma fit ipi ham, encouragement ima bolna ding jong um poi, hijong le, mihem chu, amaho sanga chu, hita um nailou ho joh, ei hil nom um in na. Achi chu amaho chu kihil thei lou, ei kihil jong le kan lou ding hi tai in. Ahivang le, kan lou ding hi, direct a sei ding a chu mihem khat chu, chipi khat chu, koima chun, amaho dinga chu professional line ti ding tabang hi tai na, koi um kha jong le kati. Ti sanga chu um nailou, ahivang a chu sum le pai dinmun hahsat jeh, ei lam khat easy money ga muna dinga vang te chu vang hi. Gel lou, bol lou, teitei ding in na, Pathen toh kilha kang lou in numei jouse. Pasal chu, hinge pasal ho khu um thei ti le pasal jong tamtah, achavei dimset um ding hi. Hijong le, alhangpi a chu numei lang kisei hi phat in, ka jat ka nam numei ho na. Chulanga lut lou teitei ding in kiti ma vin ahi a. Oh. Hiche tobang hi nangin na toh kha um tho vam, ei mi nungah ho, langa um ho chu? Tuni chan a hi kei hin ka toh kha vang hi khat cha kei nai. Oh. Ati le chi khat ni ni chu sexy deu a kivon ho chu um tho nan na. Ipi chu, ipi chulai ama hin lai hi ka chi hin chulai hi ipi ham. Lou a ka kal teitei ding hi, kolbu ka he teitei ding hi ti chu kihe thei talou hin, ginchat man a i sei le thu khat hin tin. Kei vang chu kihe talou hin na. Dress code jong chu mi dei dei dan a kivon jong hi thei, mi phatah jong hi thei hi ja, judge thei lou hi. Okay. Henge, hichan chu i khat lang thu a kan doh thei chu intin na sir pa. Masanga hi itobang project nanei em kati dan chu itobang episode sot hoi bol be ding ti hi nahou nalai em, iti em chu kikah hi. Masanga hi, tu Sunday, Saturday, Sunday nikah hi episode khat bang ha doh tete ding kati in na. Abana tua hi series hi second series kiti ding hin episode hi 7 hi ta hi. Episode 8 ham 9 ham khat na hi series hi second series hi chai kei kei ding. Aban le hin, kei lunggel toh ba le hin, chilang i um sunga hi alou thei lou, short short kipe tete ding in um in mun dang, gam dang a ka kap na ding la um pon. Third series ham khat kisah ding, aban le mi toh hi suhtam be ding, mel thah jong kimusah ding na. Tua hi kisei thah le, mel thah thah jong kou lut ding, tua tabang, oi, dialogue jong achom chom hi ding, adinmun, apanmun ho, a role jong chom chom hi ding, ahi bol ding kati hi. Kipa min, Lethaolun toh Jamlal jong chu in jaosah kit teitei in lang na. Amani chu vet nom hon pen e, nang sanga. Nang sanga amani chu vet nom hon jo in na. Mate ne khun ipu ye do ve kei jong. Ati le na sir pa. Tua, film pilhing ho example a chu, tua ho chu ahile reels mai mai tabang khat ahi tan na. Ting le i shoot na jong chu phone ho mai mai hi kit na. Ting le editing ho jong chu iman chu, nop nop dan a kibol chu. Ji film pilhing hon comedian langa hin jao le chun na bol thei tho dem na, nangma kigel dan na, na jao kha tam le ahilou le, kikah jong chu na. Film pilhing, film pilhing kiti le hin, eiho community sunga film jing a jong khatvei cha ka mel jong kila kha na hi, khatvei cha ka bol kha hi. Bol le chun na bol thei tho dem? Ipa, kibol thei nante kati, ipa kibol mo dam na. Ok, sir pa. Tulai a content creator, example a chu Facebook ho jong hin, tua i kiti tho jing kit u ahi tan na, Facebook lang di di chu. Amu lang jousen, send me stars, ahilou le, follow nin, follow back, ahilou le, nin follow, ahilou le, weekly a ijat ka complete ding ti hi, eiho hi kiti tho thim kit ahi tan na. Hiche hi, Facebook bol kiti hi, eimi te dinga hi aphatchomna um mong mong am na. Ting le YouTube lang jong chu ahi tho uvin na, YouTube in bol doh nom tamtah um kit uvin na. Ka hi YouTube bol ho hi kivahna thei ham, Facebook bol jong chu phatchomna thei ham na, nangma gel tan in. Ange, mi banga chu subscriber, followers ho a, thil hetna sangtah nei ti jong leng, keima mudan, keima het kham kham in ga sei leng. Sum muna thei hi nai, sum muna thei pa hi ja dia. Ahivanga hi thil khat bol ding ti le talent nei ngai, thanop mana bol ti vang hi. Kiti sot lou mong mong di hi. Tuni hin tekahna banga hin, kei hin talent nei lou hi lin. Mi video post ho khat chu post post hi na ka post thei sana chu pha chu na. Chomkhat jou le hin, mi jouse hin ownership, alam khat copyright nei soh kei di hin. So an claim phat le chun. So, followers ja nei jong hi thei talou. So, keima own a, keima hetna mong mong thil ka bol lou ja chu na. Hi thei talou hin. Ajeh chu, iti ti sei da ham. Thil hi bol jom thei ding ho hi bol lou hi tin na. So, ti le sum muna chu, ahi nai, aha poi. Ahin vang mi thanop man man a chu, ipi ham jingkah nilhah a chu na bu hu na, na kap kap jing jong le hi nge. Nang kipat til chun khat le ni na ngai doi long khat le mi chu engage um nante hi vang a chu. Koi ha kum khat sung nang bu hu hin te di chu apat lou di hi na. Chu chu achom chom hun jong le chun thei lou hi. So tabang chu itha thil bol talent khat nei lou a kha in. Na bol thei hi in lha ni lha thum ahilou le kum khat chan na bol a jong chu, na bol jou ding ahi vang a chu na chepi ding vang ka tahsan pon talent, talent kiti le thanopna toh talent chi nei phat le van na. Hi thei, kivahna thei, kivahna thei chat kati poi, ina mo um bol ding he behseh lou, pi ho ding a chu bol thei hi in ahi vang a chu. Khuti ta chu YouTube vang hi Facebook lang ka he pon YouTube lang jong hi, hi nge talent nei tah tah ho ding a vang chu achom tan ding ding sei. Bol ding a pha nasa am, pha nasa lou am ti jong chun sei tang. Ka sei chu hi na, natohna ding dang, Eilam khat le ipi ham opportunities thil sum le pai muna thei dang namu le thu ding YouTube lang sang hin na, ahin vang chu na talent chu napu chu thing not thiam nahi ahile chun phaten carpenter lang tha bol le chun pha jo hin na. Ajeh chu carpenter nabolna chu lim kap jong le chun, hiche chu koima naha ta hilou ding ahi vang chu lang jo chu na. Ahivang nahetna nachihna pa chu mi lah a show thei, video a kap thei thil um jong chu. Athum dan chu thusei na thip na. Thusei ho chu meaning um chat chat ahile chun, YouTube ho mong cha hi, na talent song chu nabol thei hi na ban le. Nge, YouTube chu najom dinga nahile talent nia nabol thei hi. Ahivanga bol dem bol lou dem ti ma chu nangman risk nakila ding. Nangma opinion hi. Ok. Sir pa. Nang chun Facebook langa jong sum khatvei cha namu kha nailou chu. YouTube langa jong namu kha nailou chu na. Ani nia chu namu kha nailou chu. Ahivanga chu public in avet ding dan u chu. Example a chu na video khat na chu Facebook banga chu million view ahung um banga chu. Min lakhpati tante ti ngen a hi hin ve hi atam atam diu ta chu. Content creator khat ahi a le chun sum hao jing ding, tin le sum nei teitei ding ti chu eiho gel dan ahi tan na. Hiche kikah a hi view hijat ahi a le chun sum imu lhom dan u. Itobang a ki count ham tin le ahilou dan pa hi neokhat hijongle nin seichet peh le chun na. YouTube lang ho hi ipi ham, Facebook lang ho hi views ho mo tam ding mana sum kimu jong ahi in. Video ijat ham khat a post vanga khu ipi ham YouTube jong hi thil khat abol khel ahile hin penalty ti dan eilam khat le, punishment ti tau te het thei ding in. So tah tah kit hi YouTube hi ga bol a views ho ga nei mana sum hao jing ding tina jong ga ha um be hi in kai hi dan hin. Adih dia Facebook, YouTube lang vang chu hile. YouTube lang hi hile views a matter tho na na. Facebook lang vang hi views ahi behseh hin. Sum mi, sum nei dinga gingcha hi tama tama hi na ban content monetization kamu na hi kati le. Akilep ding in gingcha ji le na. Followers hijat nei ta ti tabang hi je cho cha hi poi. I ginchat mana hi khat jong ahi poi. Ko i het thiam te hi. Tekah na ba YouTube langa jong ko na view chi banga hoiya sum ijat namu tam nang hi ti vanga khatvei chang sum kamu nailou hi na cho tabang te dinmun te hi. Ama hi YouTube lang hoiya thang, alhangpi a ga sei ding ahi thanop ji hi. Oh, thanop ji a kibol hi. Mi in support ji, mi pachat hi ja chu, mi in pachat ding le, thanopna pa jal a chu, chu sana chu hung kikalsong ji a tamjo kibol hi. Nahon gel leu chun, angah nom le ngah ta to, sum mu dan kichai, ama thu thu chu nati mai teu hin, chu hi poi. Ngailut jal hi chu hi, thanop jal le ngailut jal, na vet ding khat nei, ngailut, chatna jal a hin kibol ji hi, keiho ding bou sei poi. Oh, chu hi, hethem mai teu. Achela, adih mong mong. Ati le na, sir pa. Masanga natohna nathamna a Pathen in hin mapui jing in lang content jong hoitah tah in semdoh ben lang na, tin le achaina question dingin. Kuki sunga hi thil hi tamtah hi itam igel a chu ilungthim natna chu tama tam ipoh natna, hiche lai jong chu hiti jep le tina hi thil tampi um ahi na. Hiche thil thum boldoh thei ding hile chun Kuki sunga hi ipi ipi thil thum naboldoh dem na? Thil thum boldoh thei hi lang na. Thil thum kaboldoh thei ding ahile, power ti ding, power kanei ahile. Nasei dan chu kaga hetthem theilou chu kati dan chu kadei dei kabol thei ding dan ham. Example a chu tu dinmun a hi iga gel a le chun ei chu ordinary mai mai kihi chu, ordinary person mai mai kihi chu imacha kiboldoh theilou chu. Example a chu ikituh lou nau ahilou le ipi ti ham inam khankho hi igel le pu a pu jou hoi hi ji lou chu. Ahivanga nang chu thil thum boldoh thei ding in um tale chun na. Kuki sunga hi napuhnatna thil thum khat chu, thil thum chu naboldoh ding ta chu hile lampi nasempeh diam, ahilou le ipi ipi nasempeh diam na, thil thum chu Kuki sunga dinga chu naboldoh ding tale na. Kuki sunga thil thum kaboldoh thei ding hi ahile hin, aga thing thing a chu seitam bela India chu democratic country hi na. Democratic country hi vanga chu hiche lah a chu state chang inei lou hin. Eima state nei lou te hi dictatorship tabang a ikipu uvin. Chu hi koima jong ngaima pou tin kalunggel kasei gu ahi. state khat jong neilou, just a community hi ve. Eiho sung kah hi neocha hi vang a dictatorship kati dan chu leader kikhel thei lou tabang te hi ve. Ajeh chu apu ho chu democratic country kitia chu lamkai i deilou le mipi in protest abol a vote na chu lamkai khel thei chu dei um in na. Chutabang a chu lamkai hi khel thei ding khat kabol kadei in, ajeh chu khel thei lou ding hilou ding, khel thei ding na. Aman, ama power chu mipi a kingai ding, mipi hon adeilou le khel thei ding kadei in. Chule mipi jong hi lunggel kasemtuh ding kadei in na, kadei chu. Tekah na bang hin, example joh pe tang kati. Khosung khat na hi haosapu khu, haosapu thilbol dan aphat lou dan kihesoh kei tahen la. Haosapu kati chu nam lamkai kiti le alen lou ho te tau te. Ahivang khosung a chu example kan ti. Ahivang a chu khosung mipi te ho jousen kivetda soh kei, dihlou kei soh kei. Ahivang khosung mipi te lah a chu kei chu kahung dindoh a, haosapu phatlouna kahin phon a ahile, haosapu ni hol te hi ve, ta khosung mi ho mama chun iseidoh kit ding chu. Chulai in akisei le, chulai in, chupa hi, ipa kasei ham hiti le, mipi ho hi, ilunggel uva hi, mi khat themmo ichan uva, lamkai thilbol natoh dan, adihlou dan, ihet ji vang uva, mi khat touvin, ahung speak up, thu khat, adih khat ahin sei ding ahile, aholdoh hi la, mipi ho mama, iti kit ji, iti na, mipi ho lunggel, tulai hi, duda thal choi, duda sanga mipi ho jong tijat na um ahi, hiche mipi ho lunggel pa jong hi suhtuh ding kadei na. Ajeh chu kasei ma banga chu mipi jong hin sum idei ahile lamkai hon kichep nom asa ahi, chupa hi. Chuteni bou chu kisemtuh jongle hun seh nei tai, sir pa. Teng le na, sir pa. Mipi lunggel akhel a, lamkai lunggel akhel a na. Adih vale nasei chu. Teng le, Kuki sunga hi YouTuber tamtah um uvin na. Hiche ho lah a hi koi hi na ngaisang pen am, teng le, ipi jeh a na ngaisang ham ti jong hin sei tang o na. Kuki YouTubers lah a hi, abona ka ngaisang, abona ka vet hin na. Khat sei ding jong khat ka it sei lou ding, khat sei ding jong khat ka it kit. Abona hi sen khat, words khat na hin kijih. Lunghang lou diu, ja ka sei lou diu, ko kei joh hin ka it kit. Ahivang hi keima hin hiti hi, abon in phatchomna thei hi in, abona hi, amimal hihen la, gamsung namsung a ding hijongle, phatchomna kipana ngen hi hijongle, keima hin, ka ga vet nom pen le kana ngaisang pen hi Kuki channel kiti pa kho na, ama khu kana ngaisang, ka ngaisang pen. Moreh langa news in phong ji pa kho na. Moreh, Shillong a um le kilom e. Shillong a um ham kha. Akihe chen hi na ti chu um phot hin tin, ama chu tan tin na. Ati le. Ikhat chu, Kuki channel kiti jing ve to, ikhat, amin chu, amin kahet lou pi chu me, isopi ho, mama chu, amin kahet lou chu, amin, ama amin kisei kha lou pi chu. Okay. Nahet. Kung min su sina lou hi la chu, eiho la, vai thei na, ama mama chu so. I, ama chu chu ken jong, ama chu chu kasei chu ken jong. Ka chu chu. Moreh na ti na ka het ken lou. News ho jong in phong ji ve ta. News ho deu. News a, news a. Gamsung thusoh ding le, ipi tam nam khantouna ding chungchang ti ho na. Nge pachat jong aum in ting le na ngaisan na jeh jong, na sei tam na ngaisan na jeh chu. Ka ngaisang na jeh hi na. Ami hi na tu chunga chu ka ngaisang na chu tu masang chu hi tam. Henge, ka sei ding a kilom lou, kibuina ka sei ding vang hi pon. Ka ngaisang na jeh ka sei ding kibuina ding hi pon chin. I sopiu, arms ho te tau te chalanga Burma lang ka ho na, um ho, a kona apa kisan, ama apin na pa, ahing pa, apa te tau, ama kisan chu thina an tu ho ka ngai ka ve in ahin la. Hisan geiya, mi, hilon na ka na hi vanga, ei jong, ei gel ding a chu, missile khat kinei hen lang kikap ding le lung ding hi, ei vang ama, ngaidam na lungthim thuh ha na nei na. Apan, ahung thi jing vangin, ipi ham, athilbol ho angaidam in, ti chu, tahsan sa te chon dan dih mong mong khat na, ta kita, ta kamu na hin, a o jong anem in, chule, athusei la sa, a news pun dan ho, abang loi ngan sa jong le. Mi jousen het them te ding a, chi deu a pun hin na. Ama hi na mong mong ka ngaisang jing e ma. Thusei jong ka ngainom. Alunggel jong ka dei. Henge, teng le ngaisan aumna khat chu nang na hetdoh ding ham ka he pon na. Keiho, ti dam kei jong hi Vaiphei kahi thouvin, tin le a Vaiphei ho mong mong hi, alhangpi a hi Kuki a beh lou hi tamjo ahin na. Det tah a Kuki a kolchah jong ho ngaisan umna tah khat ahin na. Hiche pa vang chu seilou a ken kalungthim a kakoi ta. Hiche ipi tam kei chu kaki jong kakicha tapon ajeh chu ihung kondoh na chu hoilai kiyam kon ipi a ihet nam government iti ihet nam ti pa chu. I origin mong mong a chu a Kuki chu kihi jing in min mi tamtah in kei jong ngol eisa thei chu. Min chaina Kuki ga kihap kit na. Keini u chai kaha pan mong mong hane. Tinge sir pa lang chu kisei hen lang le ajou le mi ngai ma te jong kisei khan tin na. Lang chu ha sei da hi tin, achaina mong mong din na sir pa. Achaina mong mong din. Achaina mong mong din. Tua ipi tam, inam sung uva gal le tol tamtah um ahin na. Teng le, gal le tol khel a jong chu ipi tam a Meitei langa pang jong kium nalai ahin na. Hiche kikah ho a teng le i gal chung thu a hi thil na pohnatna thil tamtah um maithei in na, na lunggel a chu na pohnatna. Gal sunga hitobang, hitobang a um. Hitia i nam mi khat mama hung chu a Meitei panpi ho jong chu lungthim nat umna chu na. Hijongle, hiche khel val a jong chu na lungthim natna jong gal chunga hi um maithei na. Hiche tu chung i gal uva hi itobang thil hi na pohnat pen am na, achaina din a. Gal a ka pohnat pen hi, athi amang ho chu pohnat um di chu theisa hi na, i pohnat soh kei hi. Athi amang chu gal ahin, um di mo he ti pohnat te chom khat na ding. Amaho lang jong thi, ei lang jong thi hin na. Ajeh chu gal ahi jeh a chu kathi kha ahi. Ahivanga pohnat um pen hi. Hiche i thi nau pa chu pohnatna lungthim neilou ho hi pohnat um pen ahi na. Ajeh chu pohnat um pen chu hile, adang khat chu hile, ipi ti ham tile. Kasei, ijo kasei vanga chu, mi jouse hin, athi ho hi Pathen in hinkho akipeh. Hiche la thi ding mo, gal a thi ding mo, ja thi hita hi. Ipi ham, eiho lung, pleasure, kipeh u ta chu, angai dan i thip pau hi na. Ahivanga chu, ajeh ipi jeh a i thi u ham ti hol tale hela, athi ding mo a kikoi pau hi pohnat um in. Chule, second na kasei nom chu. I gamsung mama hi, cheva hi, hin dial tho tang kati. I gamsung, i chenna gamsung jinga jong na, ei kikah a jong hi, kitomo nom, i chenna gamsung jinga jong hi, khatvei kum kum le free tah a lhatna theilou dinmun, i hung um jiu pa hi ka pohnat dehset ahi a. Net thiam a. Chepa hi ka pohnat ha. Nge, kipa min na, sir pa. Tun lha a, in seikhomna thei teng le Facebook, YouTube lang hita ta teng le content creator khat ahina, sopipa Ngammin in houlimpi nau hichan chu hitan tin. Sir pa, na hun manpha tah nen pi a na, hitobang kihoulim thei a i um hi, teng le kei a dinga jong, nang tobang kasei dan chu nangho tobang ipi ti ham content khat ga sem khom thei ihi pa hi kei jong ipi ti ham, ka kipah mama in na, chua chun chunga kipa thu vel vel a kan sei hin tin na sir pa. Kei jong ka kipah e. Teng le, masanga jong hi, content hoi tah tah in create jing in ti chu achaina kan sei hin tin teng le kipa thu ho na sei nom a le phat kan pe sir pa an ngailu jong tamtah um diu ka tahsan in na kei YouTube subscriber ho jong hi. Amaho koma na sei nom, ahilou le nam mite ho koma na sei nom um jong le na, nangma thu thu hitan te. Kipa min achaina lang chu hung tung tauvin. Thil thupi mong mong. Thil thupi mong mong mi bol kha lou kibol jong ahi dih pon hi jong le. Achaina khat, achaina ka sei nom chu ipi ham iti le. Content creator khat hi ja hi, khat vei vei le, tohna semna ham, ahi lam khat le, ipi ipi a ni bol hi jong le, min vet nom te hen i tina, i sei tia jong ka um ding, houlim i bolna, i umchan, anal lou jong ka um ding, na hinna toh kitoh lou ka sei doh um ding, tekah na banga, kikhopna lang houin thu ka sei ahi le, ka houbung kibahpi lou ho chun, ei vet dan chom ding, Sa ka neh ahi jong le, kei sa neh na lou ho chun, ahin dan chom ding, ei vet dan, leiset chu keima hin dan kibang lou hin. Chule i hin dan u hi kon ipi bol jong le kihethem soh kei u hitin, so hi content creator ho dinga jong hi, thahatna hin na ho ngailut kichan pa hi. Aban le, Din Vaiphei Kuki, Din Vibes kiti na. Tuni ka bol hon, tua ipi ti sei dem, interviewers ti dem, tua i khat pa hi, ka kihoupi hi, ama channel jong hi lungset tah in subscribe bol nai lou ho, nei bolpeh uvin lang, kei a jong nei bol uvin lang, i kitho nau hi. Sum cheng khat cha lut poi, ahivang a hi a value hi keiho ding a din mama in, sum a choh jou jong ahi dih hi. Chuchu hin tin, hinge, tunia hung jao jouse nabonchauvin Pathen in damna napeu hen lang. Ki support jing utin, kiseiset hi angaina hi ti, kipo, ti ji po tin na, um tete de ti jong gel po tin. Kiseiset ho hi robot nei pon, mi khat nahi in, mi mama nahi in. Seisetna lungthim nang koma um chu, keiho koma hi ma cha kasetna di um pon, ahivang nang na lungthim se hi. Keiho dingin setna um poi na. Enge, sir pa kipa min na chan chu i sem thei hin tin. Ipi ti ham ei chun i seidoh tam behseh lou vang a chu pungkah khat lang chu na val thim tho ai ta. Ipi ti sei lungthim dan e. Nung chu ka he dih pon. Jang le kipa min na, sir pa, chan chu i sem thei na hin tan te na, bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye.